nangichamuka esigabeni sesibili sale message ngilathi maSwati lamahle nginicele njengemprofeti waNkulunkulu ukuthi kulesikhathi lesi samanje ake seyime asetiyekele kubambana ngetihluthu asekumiwe sekuthola ilayini ngiyajabula lokuthi sekufike la esigabeni lesinjengalesi asekumiwe ke manje sale kufunwa letindlela letiliciniso sale kubukana lokuthi mbamba liqiniso lithini bazalwane ngiyathemba ukuthi abantu abaningi sebayamconza umprofeti wandile ukuthi ngumprofeti wasimakathe lochamuka lolethe indzaba ezimfihlo nalabangigibele staff labaphutile kungathi kodwa as I speak namhla sebayang understand ukuthi yathi lo mprofeti lona uNkulunkulu uyamsebenzisa kukhanyisa ingqondo tebantu maSwati lamahle ngibhlungu enhlitweni nangibuka emaSwati lendlela lebanihlubule ngayo lendlela labanende tilwane banigucula banenda tilwane ngayo maSwati lamahle ngithi iqiniso la lokwendekile lokhu ngakusho ngiyakuphinza futhi maSwati kunesigejana sebantfu lesithethe iadvantage ngani sabuka tinhlupheko tenu sathatha iadvantage safuna kufeza tinjongo taso ngani ngiyathemba kevakala ingako ngishito from the on beginning ukuthi nalento ukuthi simakathe una ayikho lento leyo number 1 nganitshela ngathi umuntu lokhuluma ngasimakathe ubobuka le character yakhe first of all kude umuntu lokhuluma ngasimakathe lothunywa ngusimakathe lolidlapha lothunywa ngasimakathe lothukako lohinyembenyako lonyunzako lohlambalatako simakathe akasiya uNkulunkulu wekulunga angeke ahamba thuma tinhlanya angeke ahamba thuma abantu abahlambalatako athi hamba abende umsebenzi wakhe into yokuqala leyo lefuna ivule emehlo number 2 ngathi buka labantu bona baparade lamawashi ekudula baparade tindlu labakuto wherever whatsoever ngathi mina letinto leti athi kuvula ingqondo lokuthi hayikhona manje lapha kunekudlalana lokukhona maSwati lamahle angikhulumi lento lena in favor but ngikhuluma as a prophet of God because ngifuna lokho ukuthi emaSwati angaphambuki endleleni yasimakathe ende indlela yasimakathe njengoba injalo because indlela yasimakathe ngiyo leleta wenda ukuthi lelive liphumelele ngiyethemba kuyevakala ngibuye ngithi sengikushito lokho liqiniso leselingasafihlwa ke leli leyo ukuthi labantu laba bathethe iadvantage bafuna to feza tinjongo tabo letimbi ngikukhulumile ku video lendlulile ngathi bathunywe ngibani labantu laba ngayibhesa sembulo sami la ngembulele sona uNkulunkulu encwadzini ye Revelation sembulo incwadi yesambulo chapter 6 verse 1 to 8 lapho khona uNkulunkulu angibonise ngemahashi lang 4 wathi labantu laba abakathunywa nguye bathunywe una indvodza legibele lihashi lelimhlophe leligama layo kungusathane bathunywe ngusathane basebenzela sathane abasebenzeli isimakathe babuke nangaletento tabo simakathe akasebenzi ngalobudlova lobo bantu labasebenzela sathane laba labathunywe ngusathane yindlela uNkulunkulu angibonise ngayo number 2 ngibuye ngakhuluma ngathi sekuvakele ke leliqiniso lebesolo silifihla alisafihleki selisebaleni leyo ukuthi lapha kusuke na live lelibitwa ngithiwa iShayina lelive leli labuya lathenga sigejana sebantu because lifuna ukuqitha umbuso waseSwatini ngoba umbuso waseSwatini kusukela 1968 angekho nekuba ngekho mSwati ngaso sikhathi inkosi Sobhuza yalenda laba nebudlelwane nelive leTaiwan iTaiwan leyahlubuka eChina nga1949 ngiyethemba kuyevakala Ingwenyama ifike yangena icathulo eyise beyingekho nekuba ngekho namuhla le China lena ke seyivuke ifuna ukudestroy emaSwati ngenxa ukuthi emaSwati asesayidini leTaiwan sebasebenzisa ke manje lomkhuhlane lobuphuya benu ke maSwati ukuthi bakusebenzisa to their own advantage ngeke nganitshela ngathi to them kufa kwemaSwati it's a bargain to them kubafisa ngathi hulumende noma emasotsha noma emaphoyisa angabulala more people the more people bafa bona bayagaina bayabhagaina ngani anganoma niyangiva yini emaswati uma kude nje lofako la kubo kubuhlungu in the face value ungeva wena kukhulunywa ngekuthiwa kufa abantu bazalwane in fact they want more people to die
because they believe ukuthi that's the only way lengabenda aba-achieve lele bakufunayo. That is why bazama kulobhisha nasemhlabeni wonke kulobhisho lelo ukuthi live alibonakale linesithundi lesibi emhlabeni, alibonakale lilive lelibi. Ingakho ngithi kubhagenwa ngaleti impilo tenu yeMaSwati. Ngithi awuthi ke mina eMaSwati lamahle naloyo umuntu akayivaluishe impilo yakhe. Impilo yakhe akayicabangele umuntu, angafuni ukuthi umuntu asenjetiselwe for personal gain. Bantu kube bangaze bafele bantu kutsite egcineni bangeke bazuze lutho. Ngethemba kuyevakala ihamba njalo ke lenzaba yase China. Le China ke le mina ngingathi ke iChina ke bekunene naloko ukuthi labantu laba kugqizelela uma ngithi bathunywe ngusathane. iChina is called the red dragon. Ngiyethemba abantu laba bayakwati lokho. Ne coat of arm yabo yi red dragon. Uma ufunda incwadi yesembulo, the red dragon is Satan. Ngemavi lasebaleni langafihlwa iChina live la Satan. Ngiyethemba kuyevakala. iChina live la Satan. Ngiyethemba kuyevakala bazalwane. iChina live la Satan. Okay, asiqhubeke. iChina live la Satan yebazalwane. So these people nyalo utawuthi ke bathunywe uNkulunkulu njani benda indvo ya Satan. uNkulunkulu angakuthuma athi hamba uyowenza umsebenzi waSathane. Ayikho lento le liqiniso lesabalenda. Ngale magama lawa ngiconzeke ukuthi nalabafundisi bebakusupporta lokho bakusekela lento le abavuleke la ingqondweni zabo abaqale kumati lo uNkulunkulu wabo labamkhonda ukuthi bakhonda luphi ihlobo la uNkulunkulu. Akusuye uNkulunkulu welizulu lona lo ngiyena athi akwendeke wonke lo monakalo lona lo kungiyena akhondwa lapha. uNkulunkulu akakude budlelwane emkhathini wekukhanya nebumnyama. Ngigcina ngekuthi maSwati lamahle ngicela lokho ukuthi etingqondweni tenu ngamunye akasangiluke njengoba ngishito ngathi nyalo asale ima ihlala phasi nalo akazithe aphole sale la ingqondweni tethu kufunwa lokho ukuthi siluthekile singemaswati basilutha abantu sesenda njani nyalo kubheka phambili kuze live lethu lakheke kahle lindlondlobale lelive leli lisesene likusasa lelihle hayi lelisasa la Sathane. Kulendzaba yeChina mina bengake ngithi ake inkosi, this is not a prophecy anyway, bengathi mina inkosi ake seyibhagene seyibone ukuthi na ingavumela iChina ibe yakhe ebudlelwane ne-mainland China bese ibulala ubudlelwane ne Taiwan kungentekani ikwende lokho on grounds lathi all right emaSwati siyaphuma eTaiwan sitakini in return kini we want abeke bonke lobuhlupheka baseSwatini athi sikufuna nikusothile in return ukuthi thina nani sesimani manje sifuna nikusothe konke we need nalama infrastructure lele abulawe ngilabantu siwafuna la kini netimali nani asikufuni as a loan sikufuna lokho as a returning hand yekuthi yalobudlelwane ukuthi sesiyaphuma eChina. Ngiyethemba kuyevakala mina bengake sengithatha esibhageni esingemaswati sesidle na imali yaSathane ngoba sisho seSwati sithi lifa letilima dliwa dlakaniphi ake sesidle le mali emaShayina bengake sengisho njalo but anyway this one is not a prophecy. Maybe God knows ukuthi sifanele ni kuya eChina noma sikafanele kimi kude la kushito. Ngiyethemba kuyevakala ngigcina ngaloko ukuthi ngiyethemba abantu baya understand ukuthi mina ngumprofeti lokhuluma liqiniso ngaso sonke isikhathi. Ngitawubekisa nje ngithi kunalabanyenti baprofeti lebe basolo bangethuka bangisendela tinhlamba tasemashibhini bangithuka too much. It's too much surprise ngathola ukuthi baprofeti leSathana nabo ngidawubekisha ngamunye. Mina bazalwane kube bengifuna ukuthi praise kunyenti ifakaze bengaphula abantu bebatawubona ukuthi this is a great prophet. Ngalenye lemalanga lona nje lomyo baprofeti longithuka unelibandla kamanzini unemabandla ngathi mabili amabandla akhe linye lisedolobheni linye li outside angeke ngisho ukuthi kuphi ngoba kutase kuyacaca but it's not uyaphuma kamanzini. Ngake ngamvakashela enkonzweni yasebusuku mangisesonini lesondweni lakhe
out of nowhere he picked me, he prophesied me. I was standing there in the middle nje emuva. Wathi I'm surprised, I'm shocked, it's my first time to see this. That's what he said. I'm seeing a man surrounded by angels. He said, man, you are a big prophet. I'm seeing angels around you. I see the glory of God shining upon you. Kukhuluma yena. We started a relationship. Ngasho ngathi waze wangimema one day sayawuthandaza naye. Wabuya ngelinye lemalanga ngamvakashela kuleli bandla lakhe ke le one on one ebandleni lakhe lelikhulu. Ngaya khona ke kungisemini. Ngafe ngapha ngaphandle. Nangena ngihlala ke e-reception bangihlalisa lapha. Waphuma gijima e-office lakhe weta kimi. Weta la wathi mafika lapha wathi waqala wathi wasinakadibana nemehlo wathi okay. Wahehleleka. Wajika angasho lutho. Waphinza kwesibili wabuya futhi. Nasabuya lokwesibili wathi ngibone isikhali lesiqhamuka ezulwini. Siqweba sehlela ti kwakho. Ngabona yonke lendlu lena iba illuminated yakhanya wathi hlelele. Ngabona kukhanya iglory yaNkulunkulu ikhanya ti kwakho. Wathi buya emprofeti waNkulunkulu ngikhulume nawe. He said to me, you are a great prophet of God. But to my surprise, namuhla nguye lona nalabafundisi bakhe labangaphasi kwakhe la busy angethuka nabo uhle angibuta nekungibuta ukuthi ngiphothulwe ngibani kuba ngumprofeti ngoba yena akangiphothula. What nonsense is this? Angiphothulwa ngumuntu mina ngibitwe ngusimakathe ngatalwa ngingumprofeti. I'm not a prophet by impartation. Ngatalwa ngingumprofeti ngiyethemba kuyevakala. Kunalabanye labasebafakaza kimi bathi umprofeti uyathi sikubonile uNkulunkulu siyabona uNkulunkulu ukuthi uyasebenza ngawe. Labanye bangitshela tindzaba tabo leti personal athi mina bengisevendele ukuthi umprofeti khona wafike wangiprofeta wathi kunje nje wathi eSwatini kunemprofeti lomkhulu lomangalisako bang describe kubo ngingekho ngadi bangisendela video clips nyalo where I was prophesied ngingekho nekubangekho ba profeta bona ba profeta ngami. Kube ke mina bengifuna ukuthi praise ngabe ngidlala lawo ma clips lawo whereby other men of God are confessing that you are sent by God. We receive the prophecies about you. Ngiyethemba kuyevakala inkosi nibusise. Amen.